kip ah min cu Salai Biak Lian Thang ka si i zatlang phu le siangchia phu phu 40 le phu riat nih nuaidam kong he pehtlai in cozah sin cakuat kan pekmi ah Hakha University Student Organization in chimphuangtu rian khinhmi ka si. Nuaidam kong he pehtlai in Hakha mizapi nih thei le hngalh nan duh cio lai ti zong kha kanmah nih kan ruah. Cucaah hi bantukin biahalnak na kan tuah caah kanmah zatlang le siangchia phu phu 40 le phu riat aiawh zong in lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha chim kan duh. Hi cozah sin i cakuat kan pekmi he pehtlai in pakhatnak ah hi cakuat kan pek tikah hin kanmah duhnak kha hmaisuanter si loin ti ningcang tein hi nuaidam kong he pehtlai in siseh, Hakha vawlei umtuning kong he pehtlai in siseh, ningcang tein ṭha tein kan hlat i cuai kan thlai i pek ding a si ko ti kan ruah caah kan pekmi si ti kha mizapi zong nih cozah zong nih a kan theihthiam pek lai ti kha kan i ruahchan. Vei Hakha hi thonghnih kum 15 in khan Kuman Saikalung thlichia hrawng thlichia ruangah khan min zong a rak cim. Vawlei zong kha ruhralnak kan rak tong. I khadih hnu ah khan geologist nih zeidah hmachet an pek le a cian an pek kan timi ahcun Hakha khuachung ah hin tiluannak Yemyawng ṭha tein nan ser lai nan tuahpiak lai ti kha cian an rak pekmi si. A sullam cu ruah tam tuk a sur tikah ruah fak tuk a sur tikah ti tam tuk aa dil ah khan tiluannak ngei loin tiluannak ṭhaṭhi ngei loin hmunkhat pi ah ti aa dil ahcun vawlei ca ṭih a nung, minung ca ṭih a nung timi kha anmah nih cian an rak pekmi si, ruahnak an rak pekmi. Maka maka kong he pehtlai in khan atu nawi dam hi a san ah pe za leng a sang. Cun a chilh dingmi vawlei hmunhma hi eka a thong leng an si. Tikah biatak tein a kaumi si nuaidam hi. Hi tluk i a kauh tikah hin pawngkam caah kan vawlei caah a hnursuang lai lo ti kha kan chim khawhmi si lo. Pawngkam a hnursuan khawh, ruhralnak a phakpi khawh le Hakha vawlei umtuning kong he pehtlai in hin thonghnih kum 15 Kuman Saikalung thlichia ruangah khan Hakha min zong a rak cim, vawlei zong ruhralnak kha lian ngai a rak chuak. I mah dih hnu ah khan geologist pawl nih report an pekmi le ruahnak an pekmi cu Hakha vawlei hi vawlei le lung vawlei le lung aa cawhmi si. Lungtekep, lungsamet aa cawhmi si caah a fekfuanmi si lo timi kha report an rak pekmi um. Cu pinah Hakha khuachung ah tiluannak Yemyawng ṭha tein nan ser lai ti kha anmah nih ruahnak an rak pekmi um. I kha i a sullam cu tiluannak ṭha te nan ser lai, Yemyawng ṭha te nan ser lai timi a sullam cu ruah tam tuk a sur tikah, ruah fakpi a sur tikah hmunkhatpi ti aa dil tikah khan luannak ngei loin ti aa dil tikah khan vawlei caah ṭih a nung, minung caah ṭih a nung timi kha kha an ruahnak pek ning khan sullam a rak ngeihtermi cu si. I cu he pehtlai in atu nawidam hi a san ah hin peza leng a sangmi si. Cun a kauh ah hin eka a thong leng in a kaumi si. Vawlei a chilh dingmi hi. Cu tikah a kau taktakmi tidil pakhat a va si. Cu he pehtlai zong in cun Hakha khuachung ah cun Hakha University he ai naih te, cun Khuathar he aa naih te, cun Chinusi he aa naih te, cun Cawbuk vawlei he aa naih. Cun atu eka cheukhuan cheu an samtermi vawlei he lebang hin cun cung le tang tein khin a naihniam tein a um tikah hi tidil nih hin vawlei a kan hnursuang sual lai maw ti kha kha kan vawlei a hnursuang sual lai maw ti kha kan thinphanmi a si. Cu he pehtlai cun cozah nih initial environmental examination siseh, environmental impact assessment siseh, cun lei ngeitu kong lei he pehtlai in lo ngeitu lei kong he pehtlai zong in siseh, kannih kan theihnak ah hin lei ngeitu nih hin an zapi in an duh lo tiin kan theih. Cu kong he pehtlai lila zong in cun cozah nih thawng fiang in mipi sinah kan thanhmi um rih lo tikah hin kan nuidam nih aa ruahchanmi cu a ṭhatnak kha va si ko lai nain khan khanih khan hi hnu kum hra hi hnu kum 20 ah kan vawlei kong he pehtlai in pawngkam kong he pehtlai in ṭhatnak si loin chiatnak hna chuahpi sual hnga maw ti kha kan thinphan caah khan. Atu kha pawl tling tein initial environmental examination, environmental impact assessment, social impact assessment pawl kha cozah nih mipi he naihniam tein thawng a kan fianh rih hlan khi cu i awt rih hlah sehlaw a ṭha ko lai ti kha kan ruah caah cakuat kha kan peknak ruang cu a si. Cakuat a petu phu 40 le phu riat ah hin siangngakchia phu pawl kan i tel. Cun Hakha sang mino phu pawl kan i tel. Cun khuanu khuapa lila zong an i tel. Cun Chin huap in Chin huap in zatlang phu NGO pawl zong an i tel. Cun phu ti tikah hin ngakchia he ngakchia siangngakchia phu he mino phu he upa he nu he kan tling ngai tiin cun kan ruah. Democracy ram kan si tikah cozah atu kanmah cozah lila zong cu mipi cozah kanmah mipi cozah tiin kan ruah ko hna kan i bochan ko hna. Cu si tikah khan cozah nih pakhatkhat rianhma a lak tikah khan mipi he aa ralkah in si loin mipi he hmunkhat ah mipi aw an ngai in rianhma a la ko lai i rian a ṭuan ko lai ti kha kanmah nih cun kan zumh. Ruah zong kan i ruahchan ko. Atu kan chim cia bang khan mipi cozah an si tikah ti a ngaingai ahcun atu Nawi Dam kong hi mipi Hakha mipi he si zongah mizapi he aa pehtlaimi project simanking a si tikah hin dotkhat hnu dotkhat in mipi sinah hin fiang tein thawng a thanh lengmang ding si ti hin kanmah nih cun kan ruahnak a si. Nai kan chim cia lila bang khan mipi cozah an si ko tikah mipi ruahnak la in mipi he ralkah si loin mipi aw an ngai in rian hmaan la ko lai ti kha kan zumh kan i ruahchan ko. E khati si loin hramhram in si khawhnak in miphit ong lo me hei ti pawl tabo deuh in khan an kal si ahcun zeitin dik rian hma pakhat khan in lak a hau ko lai ti kha kan ruah chungmi cu si. Donghnak ah chimchap kan duhmi cu thonghnih kum 15 zong ah khan Kuman Sengkulung ruang ah khan Hakha vawlei mincimhnak kong he pehtlai in rawhralnak ngan ngai kan rak tong cang. Cun Hakha vawlei nih hin ngahlin 4.3 magnitude a rak ngahlin 4.3 magnitude a rak hlohmi kha cu vawlei nih hin a rak celh ko, a rak khan ko ti kha si i mah belte cu naite i ngahlin hi sinkhat hnu sinkhat in tam deuh thluahmah in Hakha pawngkam hrawng ah hin ngahlin a hloh lengmang ti zong kha a um caah atu naite i thonghnih kum 20 April thla i ngahlin a hlohmi 5.9 magnitude zong kha hi dam piza leng a sang dingmi vawlei pi i kah thong leng khuh dingmi nih hin a celh lai maw a khan lai maw ti zong kha ruahchih awkah va um hnga. Cu tikah atu Nawidam kong he pehtlai in cun Hakha i he siseh mipi he aa pehtlai dihmi a si caah hi Nawidam project hi mipi he aa pehtlai dihmi a si caah hinak in felfai deuh in le hinak ṭha deuh in zohfel le tuaktan a har ko ti kha kanmah nih kan ruahmi cu si. Lungnak tampi kan ngei.